Je suis venu te dire que je m'en vais. Et tes larmes n'y pourront rien changer. Alors, pour jouer ce morceau, on a besoin de 6 accords, dont 3 barrés. Donc ça va être l'occasion pour vous de travailler les barrés. En fait, j'ai cherché à transposer pour essayer de supprimer ces barrés, mais la particularité, c'est qu'à chaque fois qu'on arrive à supprimer un barré, on en rajoute, donc ça revient au même. Donc finalement, j'ai gardé la tonalité d'origine, la majeure, avec 3 barrés, mais je vous montrerai après. On peut faire une petite version arpégé, on fait des versions simplifiées sur 3 cordes, ce qui permet comme ça d'éviter les barrés. Je vous montre les 6 accords, et je les marque en même temps sur la vidéo pour que ça soit plus simple. Donc le La majeur, les cordes 2, 3, 4, casse 2. Ensuite, le premier barré, C dièse M, c'est-à-dire le Do dièse mineur. Donc sur la corde 4, je vous les marque aussi sur la vidéo. Je vous montre tout de suite le Si bémol, le Si mineur, le BM qu'on verra au cinquième vers. Parce que quand on est en position comme ça de Do dièse mineur, il suffit de descendre 2 cases. Voilà. Ensuite, je reviens sur celui-ci pour passer au G dièse M, Sol dièse mineur. Donc on garde l'index qui barre toujours sur la case 4, mais on déplace les doigts ici sur les cordes 5 et 6. Voilà, on a presque fini. Il nous manque le Ré majeur. Et ensuite le E7, le Mi 7e. Vous voyez les paroles, le A suivi de top titré, ça veut dire 4 temps, 4 frottés vers le bas, qui permet de placer les paroles. Le C dièse pareil, G dièse pareil, et là où il y aura un changement, c'est pour le Ré, le D et le E7, le Mi 7e. Là, ça sera seulement 2 temps, 2 frottés vers le bas. Voilà, vers 3-4 c'est pareil, vers 5 et 6, c'est là qu'on aura notre petite descente où on passe du Do dièse mineur au Si mineur. Mais au niveau des mesures, c'est pareil. Et pour le refrain, ce sont encore les mêmes mesures. Alors, on va maintenant placer les paroles. Et pour vous aider, vous remarquerez, par exemple, pour le premier vers, celui-là, je vous le montre en détail, parce que les autres, ça sera pareil. Je suis venu te dire que je m'en vais. J'ai souligné en plus la syllabe « veut », c'est-à-dire la troisième syllabe, et j'ai mis au-dessus le chiffre « 2 ». Ça, c'est pour vous aider à placer. Ça veut dire simplement que cette troisième syllabe tombe sur le deuxième temps. Vous voyez, ça fait « 1 »,« je suis veut ». 1, c'est là qu'on frappe notre accord. On commence après à dire « je suis » et « sur veux », deuxième temps, que précisément, c'est bien d'avoir comme ça des repères, ça permet de bien passer les paroles. Et ce système-là, j'ai mis une astérique, je ne l'ai pas répété à chaque fois avec le chiffre, j'ai juste souligné pour « larmes »,« si »,« venu »,« souviens », »,« suffoque », et aussi dans le refrain « adieu »,« je suis »,« que »,« je t'ai », parce que toutes ces troisièmes syllabes tombent sur le deuxième temps, ce qui sera très pratique évidemment pour placer les paroles. Ça nous sert de vérification. Et pour le premier vers, vous remarquerez que pour certains vers du couplet, j'ai rajouté un chiffre en plus. Je suis venu te dire que je m'en vais. Le « je », il y a un chiffre 4, c'est-à-dire ça tombe sur le quatrième temps de la mesure. Donc ça donne ça maintenant, si je récapitule, 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je, vous voyez, quatrième temps. 1, je suis veux, ça c'est le deuxième. Te dire que je, c'est le quatrième. Je vous le fais un petit peu au tempo. 1, 2, 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je m'en vais. Je vous propose de le faire avec moi une fois. Vaut mieux bien le placer, comme ça on l'a mémorisé, et puis ça sera plus simple pour le reste. 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je m'en vais. Encore une fois. 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je m'en vais. Une dernière fois. 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je m'en vais. Et pour le deuxième vers, là je vous le montre, ça ne sera pas le même système, vous voyez. 3, 4, 1. Et tes larmes n'y pourront rien changer. Voilà, ça c'était pour vous aider. Donc maintenant, avant de vous montrer l'arpège, je vous propose qu'on fasse toutes les paroles couplet-refrain, uniquement avec des frottés bas, comme ça. Et dans un premier temps, comme d'habitude, je vous conseille de ne pas chanter pour m'écouter chanter, mémoriser mieux la mélodie. Sauf si, bien sûr, vous connaissez très bien la chanson, dans ce cas-là, chantez. Ça va commencer deuxième corde, deuxième case. Je suis venu te dire que je m'en vais. Ça va commencer comme ça. 3, 4.
Je suis venu te dire que je m'en vais. Et tes larmes n'y pourront rien changer. Ensemble. 1, 2, 3, 4. Je suis venu te dire que je m'en vais. 3, 4, 1. Et tes larmes n'y pourront rien changer. Comme d'ici bien Verlaine, au vent mauvais. 2, 3, 4, 1. Je suis venu te dire que je m'en vais. Tu te souviens des jours anciens et tu pleures. 2, 3, 4, 1. Tu suffoques, tu blêmis à présent qu'a sonné l'heure des adieux à jamais. Oui, je suis au regret te dire que je m'en vais, mais je t'aimais, oui, mais je suis venu te dire que je m'en vais. 3, 4. Voilà, je vous laisse revenir en arrière pour placer ça.